Azul, waqila taqsiṭ-nni n uɛessas la JSK, Kayem Rabaḥ, mazal ur tfuk ara. Mazal ur tfuk ara, xas akken yella-d un communiqué la direction n la JSK, xas yella-d lhedra mbeɛd, aṭas n leḥwayeǧ daɣen i d-yeffɣen, les réseaux, c'est pas confirmé, mais c'est une réalité. Donc, taqsiṭ n Kayem Rabaḥ mazal tettkemmil. Mbeɛd, yeɛni, awal i d-yeffɣen belli Kayem Rabaḥ yeḍleb ad s-xellṣen 7 wagguren bac ad iruḥ, sept salaires. Yeffeɣ-d wakini iḍelli, yewwi-t-id weɣmis Compétition. Ass-akini aɣmis Compétition ikemmel, yerna-d, yenna-d belli xas akkenni Boudja i hedren d lmanager-ines, donc ur yelli ara contre ad yeqqim, meɛna Belḥusin, Karim Belḥusin, u yugi ad t-id-yessekcem i le groupe, u xedmen-as un programme spécial, personnel, ad yettunṭrini d waqila akya deg unnar umenzu n novembre. Donc voilà, ata akka i d-ketben dakini à la une, nnan-ak interdit d'entraînement malgré le feu vert du président, Kayem Rabaḥ, Boudja dit oui, Belḥusin dit non. Donc voilà, tamsalt mazal ur tekfi ara, amek ara tekfu, tteffɣen-d lexbar belli yeqbel la concurrence, et cetera. Meɛna tamsalt ur teffer ara, akka i t-id-yewwi weɣmis Compétition, di l'édition n wass-agi n ssebt, 22 ɣuct 2026. Ur tettut ara kan, ass-agi n wass n ssebt ɣef 6 d uzgen d asawen ad d-tili temlilit gar la JSK akked la JS Azazga deg unnar arbib neɣ annexe Ḥusin Ayt Ḥmed. Donc, ad nwali d acu ara d-yawi, ad d-tawi temlilit akini, bac ad tavansi ar zdat terbaɛt la JSK. Ur tettut ara kan diɣenni belli tteddunt-d temliliyin n wass amezwaru n, ass amezwaru n, amek i s-qqaren, la Ligue 1, ara d-yilin ass n 27, 28 akked 29, akked 29 ɣuct akini. Donc, akka i d-tettwalim dakini, anta temliliyin, amek ara d-ilint, dans l'ordre, akken qqaren, donc c'est pour la première journée. Voilà, JSK, ɣelṭeɣ dinna, JSK, JS xaṭi. Donc, timliliyin ara d-yilin, ilaq ad qeɛdeɣ ayen dakini, système-agi-inu dakini, bac ad wen-id-sekneɣ d acu la journée tamezwarut n, donc, la Ligue 1 ara d-yilin ass n 27, 28, 29 ɣuct. Timlilit la JSK d taneggarut i d-tettwalim akka dihinna, JSK contre Lwisat. Timlilit tamezwarut akya Sṭif contre Ben Ɛeknun, Lmuludya n Lezzayer contre Lmuludya n Wehran, umbeɛd azekka, CR Timucent contre CSC, mačči azekka, ass n 28 ɣuct, CR Timucent contre CSC, l'US Biskra contre la JS Saoura, JS Lbiar contre l'Olympique Boxbou. Ass n 29 ɣuct, l'USM Xancla, l'USMA, le Chlef contre CRB, la JSK contre Rwisat. Voilà donc d acu i d ara d-yilin ussan-akini, la première journée, ma tebɣam ad truḥem ad twalim le match JSK MB Rouissat. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini, ur iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna ar tufat.